الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. من يهده الله فلا مضل له، محمدا عبده ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. ويا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah senantiasa akan mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang berbahagia ini, tiadalah kata yang paling pantas kita ucapkan selain hanya puji dan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng ia ansareaki ri simajaina nikanaya nikmat pakkamase, pappidalle ri tanikullea nirekeng-rekeng, dan di antara nikmat-nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita, baik itu berupa nikmat kesehatan iareka kacenggerang, ataupun nikmat kesempatan iareka kalonggangang, umur yang panjang, dan yang tak kalah pentingnya adalah nikmat berupa keteguhan iman, iareka tappa siagang malla' yang alhamdulillah massing-massing nia' injapi attallasa' attonasa' angngaka' ri barambanta ngase'. Salawat serta salam tak lupa pula kita kirimkan kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliaulah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di permukaan bumi ini sebagai uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terdapat suri tauladan yang baik. Jari napau Karaeng Allata'ala bahwa ri batanna kalenna Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nipanggappai suri tauladan, yareka conto pamminawangang pappijo'jo' mabaji'. Nakana tau toata ri Bantaeng, Na'bita nipa'jari iami antu carammeng tamareppe', nipa'jari tinra' natalle'bakka tattepu' ri tattinrana, nipa'jari picuru natena le'bakka melempe' ri picurua. Yareka akkulle iami antu nipinawang baji' ri sorong-sorong caritanna, soe-soena limanna, angka-angka bangkenna, ampe-ampe kedona, tujuannya tak lain hanyalah untuk menggapai kehidupan yang tenang, yareka tallasa' kasalewangang ri tompo'na anne linoa, terlebih lagi keselamatan yang insya Allah di akhirat nanti. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melalui mimbar yang suci ini, saya selaku khatib mengingatkan kepada jamaah, mari kita senantiasa meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yareka nasabakki jari rokkongi ri kato'baya untuk senantiasa sipasang-pasang, sipakainga' mange ri nikanaya passala'na ketakwaan. Oleh sebab itu, saya selaku khatib kupaingakki mae ri jama'aya, terkhusus batanna kalengku, maeki nakisenantiasa kitingkatkan, nakipupu' ammotere', nakisirangi amminro persoalan ketakwaan massing-massing niaka ri barambanta, bare antekamma yareka dasi na dasi, nania'ji poeng accu'la ammotere', a'lonrong amminro persoalan kakassakkang ketakwaan massing-massing niaka ri barambanta. Tentu kita sudah pahami bersama apa yang dimaksud yang namanya perkara takwa. Kalau pembelajaran anak-anak kita di sekolah, takwa berarti melaksanakan segala bentuk apa yang menjadi perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjauhi segala bentuk apa yang dilarangnya. Jari punna takwa ye, menurut pappilajaranna ana'-anatta ri sikolaya, takwa berarti anggaukang sikamma apa ia le'baka napapparentang Karaeng Allata'ala, nakililiang sikamma tong apa ia le'baka napappisangkanga Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah takwa. Tetapi punna tu panritata, tau toata ri Bantaeng, nakana punna takwa na malla' sitojeng-tojennaya malla' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ia ngase'na rua-ruaya sumpae annabaji. Kemae massing-massing annabana, cocok tongi kananna tau panritata, tau totoata ri Bantaeng. Nakana punna takwa na malla' sitojeng-tojennaya malla' mange ri Karaeng Allata'ala. Di mana sama-sama cocoknya? Sebab memang nia'pi mallaka sitojeng-tojennaya malla' ri atinta, nampa kulle kigaukang se'rea papparenta. Nia' tompi mallaka sitojeng-tojennaya malla' ri atinta, nampa kulle tong nililiang se'rea pappisangka. Se're contomo, dalam kehidupan sosial kita, dalam kehidupan bermasyarakat kita, kalau orang yang didengarkan, orang yang ditokohkan, orang yang ditakuti, tau nikamallakkang ri tumakkamponga, ansuroangki mae ri panggaukang mabajika, maka pasti terkadang annettereki atia, annettereki nyawaya, punna tu nikamallakkang ri tumakkamponga, ansuroangki mange anggaukang panggaukang mabajika. Sanrapang tommi anne, nia'pi mallaka sitojeng-tojennaya malla' ri atinta mange ri Karaeng Allata'ala, nampa kulle kigaukang apa ia menjadi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nia' tompi iami antu ketakutan yang sesungguhnya sanrapang tonji dalam kehidupan bermasyarakat. Seketika kita berada di kampung, orang yang sangat kita segani, yang sangat kita takuti, tau nikamallakkang ri tumakkamponga, ampappisangkangi panggaukang kodia, maka pasti malla'-malla' tongi iami antu sumpade tau makkamponga. Nasabakki kenapa? Nakana tau nipilangngeria akkana ri kamponga, tau nikamallakkanga akkana ri kamponga. Mallaka nakke panggaukang sala punna iamo ampappisangkangi, misalnya. Maka sama juga halnya hubungan kita kepada Allah. Nia' tompi mallaka sitojeng-tojennaya malla' ri atinta, nampa kulle kililiang apa ia le'baka napappisangkang Karaeng Allata'ala. Tetapi punna tena mallaka ri atinta, pasti nakana, "Anjo lagi si A, si B, ianu. Sanging panggaukang sala nagaukang ri situntung tallasa'na. Tena tonja ternyata mate, tenaja nambaung napau angkana nisessa battu mangeang." Itu kalau tidak ada ketakutan yang dibarengi dengan keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu tujuan hidup kita attallasa' ri tompo'na anne linoa hanyalah untuk mengabdi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Allah telah mengingatkan kepada kita, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Dan tidak Aku ciptakan jin dan manusia, melainkan hanyalah untuk beribadah kepada-Ku. Jari nakana Karaeng Allata'ala, "Le'ba' tena kenang Kupa'jari jin siagang rupataua, passangalinna hanyalah untuk anynyomba akkusiangji mange ri Nakke." Anne Karaeng Allata'ala ampau. Maka tentu melalui bulan suci Ramadan ini, tujuannya sebenarnya persoalan nilakukanna puasaya di bulan suci Ramadan hanya persoalan titel la'allakum tattaqun, hanya persoalan pangkat ketakwaan ero' nigappa naniparentangki appuasa ilalanna bulan suci Ramadan ini. Perkara takwa tentu kusa'bu'mi sumpade bahwa melaksanakan apa yang menjadi perintah Allah dan menjauhi apa yang menjadi larangannya, itu adalah takwa. Persoalan sambayang lima waktuta, sholat lima waktu kita, kita berusaha menjaganya, kita berusaha untuk tidak meninggalkannya, maka itu juga bagian dari takwa. Maka tentu persoalan sambayang lima waktua ini Menjadi kunci segala bentuk apa yang menjadi amalan panggaukang mabajitta selama attallasa' ri tompo'na anne linoa. Biarpun bagus kita punya haji, bajiki hajita, bagus kita punya sedekah, bajiki sidakkata, bajiki mua-muata mange ri paranta rupa tau atau hablum minannas kita, hubungan sosial kita kepada sesama manusia, semuanya bagus. Perbuatan kita, panggaukanta mange ri tau toata bajiki, tetapi panraki sambayanga. Sebab anne sambayanga ye a'jari kunci segala bentuk apa yang menjadi panggaukang mabajitta selama tallasatta ri tompo'na anne linoa. Se're contoh misalnya, katakanlah jalan-jalanki pergi di rumahnya Bapak Kepala Desa atau Pak Lurah misalnya, atau siapapun itu. Ternyata battuki mange ri balla'na, tiba kita di rumahnya. Katakanlah kita bertamu di waktu malam, umpamanya. Atau di luar bulan suci Ramadan, misalnya kita bertamu. Katakanlah di siang hari. Setelah sampai di sana, Pak Camat ka misalnya, atau Pak Lurah ka, atau Pak Desa ka, napapparekang tommaki kopi kamase. Dia suguhkan, natannangang maki kopi. Setelah napatannangangki kopi, akkanami Pak Desa misalnya, areka Pak Lurah umpamanya, "Tabe' iye. Kinummi tu ka kopia, kinummi tu katea." Saba' kitanreki amma'na ri balla', nasaba' kiantu tama lamaria, kaca tembus pandangki napake, kiinummi tu ka kopia, kijalling-jalling tommi antama dumpia sambil kica'ma-ca'ma. Dalam artian akkulleji nicini' sumpae dumpia, tetapi tena nakkulle kinikmati, nasaba' tenai kuncina. Na katakanlah sumpae naerangi banenna Pak Lurah yareka Pak Desa kuncina sumpae lamaria. Seketika kita mampu melihatnya itu kue, tetapi kita tidak mampu menikmatinya. Sanrapami diibaratkan inilah di akhir kemudian nanti atau di akhirat nanti. Kita dapat melihat segala bentuk pahala haji kita, pahala sedekah kita, pahala perbuatan baik kita terhadap orang tua, pahala puasa kita. Tetapi kita tidak mampu menikmatinya. Sebab kenapa? Tidak ada kunci segala bentuk amalan perbuatan kita yang dalam hal ini sholat lima waktu kita. Dan ternyata perkara-perkara sholat ini dari beberapa bulan yang lalu, bahkan satu bulan yang lalu telah diperingati kepada kita persoalan Isra dan Mi'raj. Ternyata Isra dan Mi'raj ini tena maraeng nagappa Na'bita passangalinna ole-ole sambayang lima waktuji. Teamaki ro bicarai nikanaya persoalan sholat lima waktu, mau berbicara persoalan amal, mau berbicara persoalan akkusianta mae ri Karaeng Allata'ala, ternyata sangat besarki manfaatnya yang dinamakan persoalan sholat dalam kehidupan bermasyarakat, dalam kehidupan sosial kita. Nia' pappilajarang ternyata kulle nialle ilalang sambayang dalam kehidupan bermasyarakat, dalam kehidupan sosial kita. Salah satu contoh misalnya, seketika kita ingin melaksanakan sholat, ternyata siapapun yang masuk di masjid, baik itu bupati, baik itu presiden, gubernur, menteri, camat, kepala desa, lurah, dan sebagainya, setiap dia masuk masjid, kalaupun dia orang yang datang dari barat, yang datang dari timur, yang datang dari utara ataupun selatan, manna pole sandala' gammara', sandal yang sangat mahal yang ia pakai, sepatu yang begitu mahal yang ia pakai, ataupun orang miskin datang di masjid, sandal yang murah pun yang ia pakai, setelah kita memasuki masjid, ternyata sama-sama kita buka sepatu, copot sandal. Ini pappilajarang akkulle nigappa yang bisa kita dapatkan dalam kehidupan sosial kita, kalau ternyata semuanya kita sama di mata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenne tompi ri masigika lamaeta assambayang ilalang sambayanga, dan ternyata akkulleki nipassingkamma, kamanna pole karaeng lompoko, manna pole puang maloppoko, manna pole opu matonggoko ri Luwu, Kalau masuk di masjid, semua status kita sama, tena nia' tau kasi-asi, tena nia' tau kalumanynyang. Tanra kakoasanna Karaeng Allata'ala napa'jari sambayanga, akkulleki napassinrata, napassingkamma punna niakki andallekang mae ri Ia, punna niakki antama' ri balla'na Karaeng Allata'ala. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian persoalan sholat ini pembelajaran yang kita dapatkan dalam kehidupan sosial kita. Seketika punna niakki assu'ju' mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Nabi telah mengingatkan kepada kita bahwa posisi yang paling dekat hamba kepada Allah seketika dia bersujud. Dan ternyata hikmah dalam kehidupan sosial kita, seketika kita bersujud, ternyata kupaumi sumpade, karena tena nia' tau kalumanynyang, tena nia' tau kasi-asi punna niakki assujud. Setelah sumpai persoalan alas kaki kita, ternyata pada saat sujud pun kita sama. Manna pole tau kalumanynyang, tau kasi-asi, tau tinggi pangka'na, tau tuna tallasa'na, punna niaki assu'ju' mange ri Karaeng Allata'ala, la'bi tinggiangangi pala' bangkenta na daripada sumpae ulunta. Sidang jamaah Jumat yang insya Allah akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebagai kesimpulan dari khutbah yang dapat saya sampaikan pada pertemuan kali ini, mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab kenapa? Agama telah mengingatkan kepada kita bahwa perbanyaklah bekal, appakajai laloko ke'nang bokong, nasibaji'-baji'na iami antu bokonga, dan sebaik-baik bekal adalah bekal takwa. Nasibaji'-baji'na se'rea bokonga napau agamata adalah bokong anggaukang papparenta siagang aliliang pappisangka. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua yang perlu saya ingatkan adalah mari kita tingkatkan puasa kita, ibadah kita di bulan suci Ramadan ini, agar supaya dengan puasa yang kita lakukan ini, amalia-amalia yang kita lakukan di bulan suci Ramadan ini dapat menjadikan kita untuk mendapatkan predikat la'allakum tattaqun. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، والحمد لله رب العالمين. وقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.